wathu Yesu Kristu ndi nthawi inanso yopambana imene Mulungu atipatsa kuti tigawane mawu ake. Tiye tikhale limodzi mukamphindi kochepa kameneka mukanthawi kochepa kameneka tigawane chimene Mulungu atipatsa nthawi ino. Mawu athu akuchokera m'buku la Exodus chapter 14 verse 13. Exodus chapter 14 verse 13. Ndipo Mose ananena ndi anthu, musaope, chilimikani, ndipo penyani chipulumutso cha Yehova chimene adzakuchitirani lero, pakuti Aigupto muwaona lerowa simudzawaonanso konse. Iyi inali nthawi imene ana a Israeli adatuluka ku ukapolo ku Igupto, ndipo mmene ankatuluka ku ukapolo ku Igupto anali akuimba nyimbo zonyadira, anali akuimba nyimbo zamatamando kulemekeza Mulungu wakumwamba. Inu ndi Mulungu wazatheka bwanji, Mulungu wosasimbika, Mulungu oti sitinaonenso, Mulungu wamphamvu, Mulungu wokwezeka. Anali akunyadira ana a Israeli ndikumatuluka mu Igupto, ndipo anayenda mtunda ndikuyenda mtunda nafika pena napumula. Tsopano pa nthawi imeneyo ndikuti kumanja kwawo kuli ndithu chitunda, ndithu kuli phiri lalitali, kumanzere kwawo kuliso chimodzimodzi phiri lalitali, kutsogolo kwawo kuli nyanja yofira. Ngati kunali malo ena amene anakapita ndikubwerera mbuyo, nde ali pamenepa akupumulira pamenepa kuti ayambenso ulendo wawo, adzipitirira kuti aone zoti ulendo uyenda bwanji. Ndi pameneno anaonano ankhondo a Farao, ndi pamene anaonano asilikali a Farao, ndi pamene anaonano ngamira za Farao. Anasankha Farao asilikali ake amphamvu, anasankha Farao akuluakulu amphamvu ndithu, nati tiyeni tatsatire ana Israeli aja. Tapanga chani kuwasiya kuti adzipita? Tapanga chani? Tiyeni tiatsatire, tiyabwenze adzapitirizo matigwirira ntchito, tiyabwenze adzapitirizo dzatigwirira ukapolo. Ndi akuti Farao ndithu ananyamuka muzida zawo za nkhondo zapamwamba, muzovala zawo za nkhondo zapamwamba, nathamangira ana Israeli, nathamangira ana Israeli. Ndipo ana Israeli ali pa mtambasale akupumulira ulendo, anayamba kumva ndi kumaona fumbi patali, anayamba kumva ndithu kuthamanga kwa bulu, anayamba kumva ndithu kubwera kwa chikhamu, namaona fumbi patali, nadabwa ndi chani chikuchitika, nadzutsa mitu nayang'anayang'ana, nayendayenda nazo, nati iyayi ndi Farao akubwera ndi ankhondo ake. Ndipo mmene akuthamangira, mmene akuyendera, akangotipeza pano sizitha bwino. Munthu uja tamusiya ana onse oyamba kubadwa mu Igupto atamwalira, munthu akubwera ndi mkwiyo, akafika ati khapa pano, akafika ati pa, nayamba kumulirira Mose, kodi sitinakuze iwe utisiye ku Igupto, zitikomera ife kwatumikira Aigupto? Ndi chani chomwe wachita Mose? Taona Farao akubwera ndi ankhondo ake, tafa ife, tatha ife ndi ana athu, lero tikhala mitembo pano lambalamba, osowa oyika nzake kumanda. Analira ana Israeli, panali chimpwirikiti pakati pawo, panali kusamvana pakati pawo, panali nkhawa pakati pawo, panali achina tidzaona ananso Mulungu akalola, tidzaona ananso ananu. Panali maliro, panali kulira, panali kudandaula. Koma Mose pa chapter 14 cha Exodus verse 13 akunena kuti musakhumudwe, musade nkhawa, Mulungu wanu akumenyerani nkhondo. Aigupto amene mukuona lerowa, amene wawa simudzaonanso. Aigupto amene mukuona lerowa simudzaonanso. Inu mavuto ku dziko lapansi alipo, ndipo anakabwera ndipo adzibwerabe. Mavuto amenewa ndi chofunika atipeze tili ndi Yesu. Mavuto amenewa akamabwera, zoswetsa mtima zimenezi zikamabwera, zitipeze tili ndi Yesu. Koma zikatipeza tokha, tikuyenda tokha, tili tokha, ndithu titha opanda chiyembekezo. Koma mavuto amenewa akatipeza tili ndi Yesu, ifeyo tili mbabe. Pamene Aigupto ankabwera, kudzabwera ngati kumaliza ana Israeli, sankadziwa kuti awo ndi anali mapeto awo. Pamene mavuto akubwera, nadzalimbana ndi ana a Mulungu, nadzalimbana ndi awo amene amayenda ndi Khristu, imakhala kuti si nthawi ya mavuto a munthuyo, ndi nthawi yoti mavuto akhale pa mavuto tsopano. Pamene mavuto akubwera m'moyo mwanu, pamene mavuto akubwera m'moyo mwanga, ngati tili mwa Yesu, ngati timayenda mwa Yesu, mavuto oti imakhala nkhani ina kusiyana ndi kuti anakatipeza opanda Yesu. Dziko lapansi lafika povuta, dziko
lapansi lafika posokonekera, ndipo Yesu Kristo akamba bwino ndithu kuti mavuto a nthawi yakumapeto adzakhala ngati kubereka kwa mzimayi, adzakhala ngati mavuto amene amakumana nawo mzimayi, amayamba pang'ono ndikumakula mpaka na mzimayiyo atabereka. Ndithu mavuto a dziko lapansi akupita nakulira ngati mzimayi amene aliyembekezera. Palibenso nthawi ya mtendere, palibenso nthawi yopumula. Mavuto abweradi pa dziko lapansi, achulukadi pa dziko lapansi, komatu mavuto amenewa akupezeni muli ndi Yesu. Mavuto amenewa andipeze ndili ndi Yesu. Mavuto akakupeza uli ndi Yesu, umayimabe ndikunena Aigupto amenewa simudzawaonanso. Mulungu akumenyani nkhondo, limbani mtima. Aigupto amenewa simudzawaonanso. Akuoneka mphamvu inde, akuoneka opseza inde, koma amenewa simudzawaonanso. Kodi monse kuyankhula bwanji? Ine ndikuopa za zinthu zooneka, ndikuopa za zinthu zimene ndikuziona. Ndikhulupirira bwanji mu mphamvu yosonekayo? Ndithu khulupirirani, Mulungu adzakumenyerani nkhondo. Mavuto akubwera ku dziko lapansiwa, mavuto ali pa dziko lapansiwa ndi opepuka, ndi ophweka, ndi oyendekamo ngati tili ndi Yesu. Tikapanda kuyenda ndi Yesu ife zitivuta. Analimba mtima Mose atakhazikika mwa Mulungu wake, nati Aigupto tikuwaonawa silidzawaonanso, ikhala mbiri, ndipo inakhaladi mbiri. Mavuto akupezeni muli ndi Yesu. Mulungu wakumwamba akudalitseni. Musamayende nokha inu, musamakhale nokha inu, musamagone nokha inu, musamayende nokha inu. Mudziyenda ndi Mulungu wakumwamba, mukhale mwa Yesu Kristu. Ena anayimba kuti thanthwe long'ambikalo ndibisale ineyo mmene momo, kudziko kulibe mtendere, ndibisale ineyo mu thanthwe limene lili. Kodi inu mumayenda nokha? Komatu nthawi yake yoyenda yekha munthu sino. Munthu wanzeru, munthu oganiza bwino adziyenda ndi Yesu. Mulungu wakumwamba akudalitseni. Amen.